ʻAita e ʻōroʻa matahiti e ʻaita e hopuraʻa i te tahora pape rāveʻa faʻaʻieʻieraʻa i te tino hopeʻa ʻia tomo atu ai i roto i te matahiti ʻāpī. ʻAore mea nei ʻoe nei, terā mau mahana mea veʻaveʻa ʻope. ʻAore mea ʻoe nei, comme mea haumārū ʻope, terā pape tahora ʻope. Te tahi atoʻa rāveʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa i te tino, maori rā te māʻa. Mai te matahiti 2992 mai ʻo Christian mā i teie vāhi, ʻaita atu ai ia te ʻohipa i taui roa mai te matahiti mai. Pē te terā pape, ʻua haʻamāuruuru nā roto, haʻapaʻari i te roto te ʻero. E te māʻa rā, ʻia ora na. ʻAe, nā, terā hara hara mai nei, tāmā. Tē rahi noa atoʻa atu ra te taʻata e tāpapa mai nei i Atimaono nei. Te tūʻatiraʻa i rotopū i te rahiraʻa o te taʻata i tāpapa mai, maori rā te ʻārearearaʻa fētiʻi. Donc, sortir en famille le 1er janvier, Pinepine iho ā mātou i te haere ʻutuāfare i te mahana mātāmua nō tēnuare, mea au nā mātou e mātaʻitaʻi i te pae tahatai, pinepine atoʻa mātou i te ʻārearea, teie ia tītā o tā ʻoutou e ʻite mai ra. Tradition chez nous de perpétuer, ben, la bringue. Terā vai tā vai terā, matahiti. Tē vai ra te poʻe, tē vai ra te pūʻa, tē vai ra te fāfā, te fāfaru, te fāfaru. Māʻa ʻohi mātou e tātou, ā? Māʻa tā nā, māʻa ʻohi. Nō terā ʻua faʻaruʻe tātou terā matahiti tahito. Matahiti ʻāpī ā tā tātou e faʻanaho, faʻaʻī ra. E fāriʻi hoʻi tātou te matahiti ʻāpī, mai te reira tō tātou oraraʻa, maitaʻi noa ai nō te matahiti atoʻa. E paʻi, te mahana mātāmua teie nō teie matahiti 2019, fātata te taʻatoʻaraʻa tei manaʻo e faʻaʻoaʻoa i te ʻutuāfare fētiʻi, ʻaita atu ai e faufaʻa tō te vāhi, vaivai noa atu ra rā te faufaʻa i roto i te auhoaraʻa. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.